Donc je vous propose d'écouter le prologue, que vous connaissez déjà en russe, et également on fera la première partie voilà, de cette tétralogie. J'ai tellement chanté en russe que j'ai perdu la voix. Prologue. Votre pensée qui rêvasse sur un cerveau ramolli, comme un laquais aux chairs flasques sur son canapé luisant. Je la taquinerai avec un lambeau de cœur démoli. À satiété, je me moquerai, caustique et insolent. Mon âme n'a pas le moindre cheveu blanc, ni la tendresse du vieillard. Ébranlant l'univers de mots assourdissants, j'avance, beau. J'ai 22 ans. Tendre, vous mettez l'amour en violon, en timbale. L'amour est flanqué par des cœurs de pierre. Mais vous ne pouvez pas devenir une lèvre à reculons. Comme moi, en vous mettant à l'envers. Venez apprendre. Une fonctionnaire de la Ligue des Anges, décente, revêtue de lin, entrera dans la salle. Et comme une cuisinière qui tourne savamment les pages, elle feuillettera vos lèvres d'un geste trivial. Voulez-vous que je sois de viande fou, et comme un ciel qui change de ton? Voulez-vous que je sois impeccablement doux? Pas un homme, mais un nuage en pantalon. Je ne crois pas qu'il y ait une Nice couverte de pétales. Me voilà à glorifier encore par mes vers les hommes ternes comme des draps d'hôpital, les femmes rebattues comme un proverbe. Vous pensez que c'est un brin de malaria? C'est arrivé. C'est arrivé à Odessa. Je viendrai à 4 heures, avait dit Maria. 8, 9, 10 déjà. Et voilà que le soir, dans l'angoisse de la nuit, se retire des fenêtres, décembrales, glabres. Dans un dos délabré, hennissent terri les candélabres. Vous auriez à peine reconnu ma face. Une masse noueuse, énorme, qui gémit, se creuse. Que pourrait désirer une telle masse? Pourtant, elle désire, et beaucoup de choses. Et il importe peu que l'on soit fait de bronze et que le cœur soit taillé dans un bloc d'étain. On désire que la nuit, son bruit se repose dans du tendre, du féminin. Et voilà, gigantesque, marque-boutante à la fenêtre. Je fonds la vitre avec le front. Cet amour arrivera-t-il, peut-être? Sera-t-il petit, énorme? Un corps pareil n'en aura pas d'énorme. Un petit plutôt. Une petite amourette. Elle bondit quand à une autocorne. Elle aime les petites sonnettes. Encore et encore, plongeant ma tête dans la tête vérolée de la pluie, je guette, éclaboussé par le fracas du flux de ville. Couteau à la main, le minuit sombre, rattrape, abat, dehors, allez! La 12e heure tombe, comme tombe du billot, la tête d'un condamné. Sur les vitres, les gouttes de pluie opaques clapotent, font grimacer l'âme, comme si glapissaient en vrac les chimères de Notre-Dame. Maudite. Même cela n'aurait pas suffi, le cri me fend la bouche. J'entends, furtivement, comme un malade de son lit, un air à sauter et farouche, d'abord a fait des pas incertains, puis a couru, agité, tendu. Là, lui et ses 2 nouveaux copains dansent sur des rythmes pointus. Le plâtre de l'étage du dessous s'écroula. Les nerfs, grands, petits, en rage, galopent acharnés, et déjà, les jambes des nerfs lâches. Et dans la chambre,
La nuit s'envase et s'envase. Mon œil lourd s'embourbe là-dedans. Soudain, les portes grincent, comme si l'hôtel claquait des dents. Tu entras, brusque comme « Tiens !» Tordant le daim des gants, tu dis « Eh bien, je me marie prochainement. » Et alors, allez-y, ce n'est rien. Je tiens le coup. Voyez-vous comme je suis serein, comme le pouls d'un défunt. Vous vous rappelez? Vous disiez Jack London, l'argent, l'amour, le désir. Et moi, je ne voyais qu'une chose. Vous êtes une Joconde qu'il faut saisir. Et on l'a saisie. Amoureux de nouveau, j'entrerai en jeu, éclairant par le feu les deux courbes des sourcils. Et alors, une maison détruite par le feu et parfois habitée par des gueux sans abri. Vous taquinez, vous avez moins d'émeraudes de folie qu'un mendiant n'a de monnaie. Rappelez-vous, Pompéi a péri quand le Vésuve a été taquiné. Vous, messieurs, friands de sacrilèges, de crimes, de carnage, mais avez-vous vu le plus effrayant, mon visage, quand je suis absolument sage? Et je sens, ça m'est trop petit comme enclos. Quelqu'un s'élance hors de moi, obstinément. Allô? Qui parle? Maman? Maman, votre fils est merveilleusement malade. Maman, il a un incendie dans son cœur. Dites à Luda et Olga, ses sœurs, que son état se dégrade. Chaque mot, même une blague banale, que sa bouche noire proclame, se jette comme une pute à poil d'une maison publique en flammes. Les gens reniflent, ça sent le brûlé. Ils ont rassemblé des casques luisants, interdit les grosses bottes. Dites aux pompiers que c'est en caresse qu'on grimpe sur le cœur brûlant. Je le fais. Ses yeux tonneaux pleins de larmes, je les roulerai. Laissez-moi m'accrocher aux côtes. Je m'en sortirai. Tout s'écroule. Les barrières du cœur sont trop hautes. Dans la fente des lèvres, sur un visage irrité, un baiser calciné s'apprête aux adieux. Maman, je ne peux plus chanter. La chapelle de mon cœur prend feu. Des figurines de mots, de chiffres brûlés sortent de mon crâne, tels des gosses d'un bâtiment qui crame. Ainsi l'envie de s'agripper au ciel faisait lever les bras du Lusitania en flammes. Chez les gens tremblants, retirés dans leur coin, la lueur aux 100 yeux force les fenêtres. Dernier cri, toi au moins, hurle dans les siècles de tout ce qui brûle en être. Вашу мысль, так? Мечтающую на размягченном мозгу, как выживший лакей на засаленной кушетке, буду дразнить об окровавленное сердце лоскут. Досыта издеваюсь, нахальный и едкий. У меня в душе ни единого седого волоса, и старческой нежности нет в ней. Мир, огромев мощью голоса, иду красивый, 22-летний, нежный. Вы любовь на скрипке ложите, любовь на литавры ложит грубый, а себя, как я, выложить не можете, чтобы были одни лишь сплошные губы. Приходите учиться из гостиной батистовая, чинная чиновница Ангельской лиги, и которая губы спокойно перелистывает, как кухарка, страницы поваренной книги.
Хотите, буду от мяса бешеный, и как небо меняет тона? Хотите, буду безукоризненно нежный, не мужчина, а облако в штанах. Не верю, что есть цветочная ница, мною опять словословится. Мужчины залеженные, как больница, и женщины потрепанные, как пословица. Вы думаете, это бредит малярия? Это было в Одессе. Приду в 4, сказала Мария. 8, 9, 10. Вот вечер в ночную жуть ушел от окон хмурый, декабрь. В дряхлую спину хохочет и ржут канделябры. Меня сейчас узнать не смогли бы. Жилистая громадина стонет, корчится. Что может хотеться этакой глыбе? А глыбе много хочется. Ведь для себя не важно и то, что бронзовый, и то, что сердце холодной железкою. Ночью хочется звон свой спрятать в мягкое, в женское. И вот громадный горблюсь в окне, плавлю лбом стекло окошечное. Будет любовь или нет? Какая, большая или крошечная? Откуда большая у тела такого? Должно быть смирный маленький любеночек. Она шарахается автомобильных гудков, любит звоночки коночек. В окнах дождинки серые свылись, гримасу громадили, как будто воют химеры с собора Парижской Богоматери. Проклятая, что же, и этого не хватит? Скоро криком издерется рот. Слышу, тихо, как больной с кровати спрыгнул нерв. И вот сначала прошелся едва, потом забегал взволнованный, щеткий, теперь и он, и новые 2 мечутся отчаянной чечеткой. Рухнула штукатурка в нижнем этаже. Нервы большие, маленькие, многие, скачут бешеные, и уже у нервов подкашиваются ноги. А ночь по комнате тянется, и стены не вытянутся отяжелевшему взгляду. Двери вдруг заляскали, как будто у гостиницы не попадал зуб на зуб. Вошла ты, резкая, как нате, муча перчатки замш, сказала: знаете, я выхожу замуж. Что ж, выходить? Ничего, покреплюсь. Видите, спокоен как пульс покойника. Помните, вы говорили, Джек Лондон, деньги, любовь, страсть. А я одно видел. Вы Джоконда, которую надо украсть. И украли. Опять влюбленный выйду в игры,
огнем озаряя бровей сзади. Что же, и в доме, который выгорел, иногда живут бездомные бродяги. Дразните, чем у нищего копеек у вас изумрудов безумий. Помните, погибла Помпея, когда раздразнили Везувий. Эй, господа, любители святотатств, преступлений, боин! А самое страшное, видели вы лицо мое, когда я абсолютно спокоен и чувствую, я для меня мало. Кто-то из меня вырывается упрямо. Алло, кто говорит? Мама, мама, ваш сын прекрасно болен. Мама, у него пожар сердца. Скажите сестрам, люди и Оле, ему уже некуда деться. Каждое слово, даже шутка, которая изрыгает обгорающим ртом, он выбрасывается, как голая проститутка из горящего публичного дома. Люди нюхают, запахло жареным. Нагнали каких-то блестящие в касках. Нельзя сапожища. Скажите пожарным, на сердце горящее лезут в ласках. Я сам, глаза наслезленные бочками выкачу. Дайте о ребра опереться. Выскочу, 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 выскочу. Рухнули. Не выскочишь из сердца. На лице обгорающем из трещины губ обугленный поцелуюшка бросится вырос. Мама, пить не могу. У церковки сердца занимается клирос. Все, больше не могу читать, волнуюсь. Voilà, merci beaucoup.